Siemaneczko, to ja, youtuber Kuba i dzisiaj znów Flappy Bird, ale już nie będę tak wkurzał. Obiecuję to wam. Zrobiłem sobie, jak jeszcze nie nagrywałem, 34 punkty. Ty sobie. No i teraz ptak się trochę odchudził. Jak sami widzicie. Aha. Tak, mam żółtego ptaka. Teraz pokażę, jak się go zmienia. Którzy jeszcze nie umią. Nie musiało być Flappy Bird, nie będziemy ujawnić. Ale ptak się postarał się i teraz śmiga. Widzicie, jest taki dobry. To wy tego granie jest na internet. Nie no, 34. A miałem 33, sorry. A miałem 33. Czyli pokażę wam maka. O, takiego maka. Widzicie, jak on spadł. Aha. Dobra, pokażę wam, jak zmienić ptaka. Wchodzicie w menu, klikacie na niego. A to i klikacie. Są tylko 3 kolory. Ja lubię żółty. I dzisiaj chyba napiszę tytuł Dobry Ptak. Słuchajcie, pod jednym odcinkiem wam też się zbagowało, weszło 3 komentarze, a są 2. Że polski chłopco napisał. I ja? A tam się coś tak zbagowało, wy macie 3, a są 2 komentarze. O, ale się turla. Aj. Nie! Zagapiłem się. Miałem raz kolesia, który auto do Mario. To było 9,90. Dobra, nieważne.
pograć. 7 minut, bo już jest 5. Nie chcę wejść oczywiście na reklamę. Ja tak sprawdzam czas. A chciałam na moim pierwszym koncie polskim graczu też ustawić taką kamerkę, ale się jakoś nie da tej aplikacji ściągnąć. To jest rekorder. Powiem wam. Warto go ściągnąć. 17. Spróbuję jeszcze nagrać inną gierkę. No, 8. No, ale jestem taki słabiutki. Minut. Dobra, zaraz skończymy odcinek. Dobra, jeszcze 3 razy. No nie, no. To nie było specjalnie. Kurde, to się nie liczyło, bo mi pies przeszkadza. Piesku, mamy stąd iść na razie. I zostaw ten papier. To się nie liczy, to nadal był 1. Kurde. Dobra, do lugi i ostatni raz to już skończymy odcinek. To krótki. No. Dobra, myślę, że wam się odcinek spodobał. No kupię. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Mam nadzieję, że dacie lajka, suba i komentarz. To pozytywny. No to pa.